GoDaddy email, you can ng Tiradpas Network. DZTP Radyo Tiradpas. Oras di Radyo Tiradpas. Kintepen Channel 13 Adan 3 minutos kalpasan ti oras nga alas 6. Itamalum ti Lunes Pizza 27 ti mabilang iti bulan ti Abril taon 2026. Kasi ti segod papagayam nila. Magkadwa tayo ti Master Control ni Dennis Abilionara, kastamot ti TV site ti Pen Channel 13 ni Jo Maria Bab. Ngumay man nagpalay lang kinagampayag itilawang at ang atang asamanglad ita malay dayaw pagtengan nyo. Babaan iti daytoy a programa na paulwan sa miwingayo kinandani tilukanja. At i-agserbe winagpay kada kayo Manong Lito, Alcantara, iso ti sinadaan na mangkeben, ken mangpasangbay karag sinurat yu, abon nagtilandani o anakay palaunan, ti mensahe karatit patigyo iti biyag. King kastamutin nagtipapagayam yung unayat, at umartarabay ti dayto iya programa. Mabalin mo ng damin nyo, nagita kuminyo ti live Facebook, ti DZTP Radio Tiradpas, babaan ti programa sa mga ayog, kinandani ti Lukanja. Kita tingarod tumuna, panglukata sunata, may luknoy kada kay amin na pada-pada.
dagidi apanagin bubulse aging ka ngayon ka nang lipat Jakman may waksi latingit dito'y rigna ay nagrika iti agbiyan ngagmay maysa nagulip ka naranggas kinaulpit ka manangan lilaw manang irurumen ken manang ikulbo iliten ka ngaywaksi iti lagi ko tadi ka amay kari iti pamatek ko narigat iti mangliban sa iti naglabas dagidi apanaging bubulse aging ka ngayon ka nang lipat Jakman may waksi latingit ito'y rigna ay nagrika iti agbiyan nga agmay maysa ipatek ka iti napudno inayat ka iti amin akinatao uray aniya tinaglabas ken ka saan ngay subiyag ko pinapatay ka niya iti likodan umsi amangeg ko ipatpatay ka tulad ta adu agura iti nalakang ko adu alunod isinagaba tuy nakin ko nukun na puso kiti sumuko saan ngay subiyang ko iti paturay ko kinapateg mo dito'y puso ti laban ko dawaten nga isubat mo asisya di tapuso dawaten adi nakuman guliban
dawaten adi naktukuman pulong sasaktan kasikala nang ikarya tuy puso kasikala nang ikarya tuy puso Addan sa 10 minutos, kalpasan ti oras nga alas 6. Yung sakbay na papagayam ng nagibasa, ti boniti dandani ukas tamutin, dagiti kablaw yung kuminyo ti live Facebook, ti kablawan tayong muna ti papagayam tayong unayat, at umartarabay ti dayto ya programa, ita Western Pangasinan. At tamot ta probinsya ti La Union, Benguet Mountain Province, Abra, Ilocos Norte, ken Ilocos Ora, kang runani ti siyudad ti Candon, ngayan ti radyo ti Radpas. Dagiti interesado mga irwar ti installment na motorsiklo, at tuyon ti Royce Club Don Philip Marketing Corporation. Manipod Candon Branch Narbacan Bantay, Santo Domingo, Ilocos Ora, ken Abra, kinti amin na sangana, Manipod Region 1, Inganat Region 5. Idjaya na kadakayo tinaparta ka prosesyo ken di kalidad branded ang motorsiklo Honda, Yamaha, ken Suzuki. Anya pa itururay nyo gagayam. Umay kayo nag-apply, tulungan kayo ang makairuwarte kapkapnikan nyo ang motorsiklo. Dagiti mo tawan ang plano mga iruwarte motor na nagdata mamuyo kayat na tagkamotora kuyogin nyo lang umay to opisina ti Royce Group Don Philip Marketing Corporation. Tadda ti agur oray 1,000 pesos agun gunat itonggal adda makuyog na customer. No adda ti saludsod yu tumawag ti dayto ya cellphone number 0927-6952-099 wenno kumontak ti via messenger dito Alcantara. Mabalin mo ta bumsita kayo ti branch office ti Don Philip Marketing Corporation ang masarakan ti Barangay San Juan, National Highway, Candon City, Amyanan, Tilanbang. Sa pulin nyo tinagan Lito Alcantara, Sales Manager, Winoy Bagayo, Nangagyo, Tiradyo, Tiradpas, kadagiti madanunan nyo kakapintas kinaisum, ababalasang to opisina, ti Don Philip Marketing Corporation, tapnoin sigida maala yung mutlang, ti 1,000 pesos, no makairuar ti motorsiklo, ti customer. Pre-helmet lifetime free service, 3 years LTO registration, kit requirements to valid ID, kin may salang ako mikara. Don Philip Marketing Corporation, tagur uray karayo. Dagiti mo't nakabayadon ti motorsiklo da, inkaya launin dagitay. Original URCR ti motoryo, to opisina ti Don Philip Marketing Corporation, Candon Branch, Candon City. Pastamutin kadagiti saan pa'y, anakaala ti plaka ti motorsiklo da, manipod kawon 2017 nagpababa, 2014, inkayalanin mo ni Clem sa dya opisina ti LTO District, Candon City. Itugot yung lang nagitay. Xerox copy to original URCR ti motoryo, agraman valid ID. Kita tuy pangarot ti pambalagip manipod master control. From my eyes go to
What's in store for the City of Love and Care, Candon City in 2026? February 20 to 22, MDS Candon City Chorale Festival. March 6 to 8, PBA All-Star Weekend. March, month-long celebration of the 25th anniversary of the cityhood of Candon City. April 5 to 11, Region 1 Athletic Meet. June, Asian Volleyball Champions Women's Nation Cup. September, Premier Volleyball League All-Star. October, Candon Arts and Music Fest. December, Feria de Candon. So what are you waiting for? Mark your calendars and let's go to Candon City. Today, apos na lay out ng dating programa na Tulong Eskwela Program na nagkaputi programa ni DSWD na ayuda para sa kapos sa kita. Isugamit nato ang programa na nag-request ni President Bongbong Marcos ito amin ang pamilya na mapawag ng financial assistance. So, napalunod ni Congresa ako with the leadership of House Speaker Martin Romualdez na binibida ng program ng AKAP. So, natin AKAP ako sa kabalbalo ng programa ng DSWD at dito'y ako at na dito'y sa bali na mabalik na makaawag ng financial assistance. Welcome to this historic and momentous hosting of the National Hip Hop Program for the 2024 National Teachers Month celebration in our beloved Candon. Addan 22 minutos, kalpasan ti oras nga alas 6. Kitadlawan tayo nga na pagayam Roslyn Yangan, Leslie Ramos, ni Sita Agadio Valdez, ni Mia Arias, ni Yolanda Rosario, ti Barangay Patpata, Sikin, Candon City. Kastamot ng grapagayam Maricar Murao Garcia, Carmelita Murao, ni Nelson Murao, Ruby Murao, kastamutan ti Villanueva family, Contawi family, Kinmosuela family ti Barangay Paratong 3, Bangar, La Union. Kablawan tayo mga ni Roelio Ortiz, Ronaldin Ortiz, Junelin Ortiz, Ronami Ortiz, ni Durecho Ortiz, Kenyo Gardinia Ortiz, ti Barangay Nagsabaran, Sora, Balawan, La Union. Kastamutin Krapagayam, Barangay Kagawad Alberto Gamis, Barangay Kagawad Jukar Parillo, Barangay Secretary Nelson Manalo, kastamutin dagiti Barangay Tanod, NBHW BNS, ti Barangay Villarica, Candon City. Kablawan tayo mo tasin yan Rondelia Group, Kaskarapagayam Alejandro Culas Banwa,
Carreño Dimas, Willie Martin, Vergara Ginatang, ni Ricky Barkdayan, ti Barangay Kalumsing, San Emilio, Locotor. King kastamutin kin Barangay Captain Edencio Banwa, Barangay Kagawad Arcadio Gumalyo, ex-Captain Roberto Balbin, ti Barangay Sibsibo, San Emilio, Locotor. Kablaw da ito manipod kin Alejandro Culas Banwa, ti Barangay Kalumsing, San Emilio, Locotor. Hasta mo ting Lolita Pascual, Tricia Valdez, Emila Valdez, Marilina Pariñas, Terlita Kodjamat, Joan Kodjamat, Barangay Langigan, Sikin, Candon City. Hasta pa'y kablawan tayo mo ni Greg Lawagan, Manuel Kidaog, ni Ana Kidaog, ti Barangay Babayuan, Santa Cruz, Silocosora. Hasta Tinbin Saludo, Abit Saludo, Nixon Dokwase, Domingo Manzano, ti Barangay Amaraw, Santa Cruz, Silocosora. Kablawan tayo mo ni Eddie Boy Lovindino, Emily Lovindino, Mercer Lovindino, Angel Lovindino, Roelio Ligaspi, ti Barangay Gilong Dalawa, Alilom, Ilocosora. Hasta mo ton Krapagayam, Dionisio Dakanay, Clarita Ragos, ti Barangay Kalautit, Baknutan, La Union, ken Mr. Renato Mirna Pascua, ti Ortiga, Baknutan, La Union. Kablawan tayo mo na Augusto Ligaspi, Juanito Alcantara, ti Barangay Talyawin, Tagudin, Ilocosora. Hasta mo ton Barangay Captain Alfredo Cawis, Barangay Kagawa, Gigi Cueco, ni Joffrey Cadorna, ni Minda Palo, John Byron Genderelio, ang babag ti Barangay Banukal, Liglidda, Ilocosora. Kablawan tayo mo at ni Glory Gayaw, Emily Tumopia, na Annabel Tumayo, Marlene Antolin, kina Herminia Ramos, ti Barangay Kalitong, Burgos, Ilocosora. Kablawan tayo mo na Mr. and Mrs. Marcia Armila Olbinado and family, Mr. and Mrs. De Gloria Olbinado and family, Mr. and Mrs. Rogelio Nora Castro and family, hasta mo tinga napagayam, Johnny Olbinado, William Olbinado, Catalino Olbinado, Fred Olbinado, Roger Olbinado, Teddy Olbinado, hasta mo tinga pagayam, Edwin Olbinado, Pedro Orpiano, Rodi Biahe, Lobi Castro, Lubina Castro, kina amin, Apamil Olbinado, Orpiano, Ordinado, ti Barangay Patpata, Balawan, La Union. Hasta mo tinga Delia Kidangin, Deo Kidangin, Ricardo Calagues, Roslyn Calagues, ni Ronaldin Dongpain, Kilialin Benito, ti Barangay Sariwan, Salcido, Ilocosora. Hasta mo tinga Edwin Sullivan, ni Rick Rivera, ni Michael Katabay, Doming Carolino, Bonifacio Pilong Divina Jr., Tinrebain, Tilon Philip Marketing Corporation, Alaminos City, Pangasinan. Kita tingarog tumunadani yung intay basa, nga naggapo kini pagayam Christopher Simon Marcos, kay Barangay Pinas, Claveria, Cagayan. Ti Dani una na Paulwan, ti Lamiis. Tunggal mariknak, ti Lamiis, ti Panagbanatabat. Ako marayam, tinumo, alas-lasag, kinururat. Malagip kumanin, dagiti nagpasarak. Ano lang mabalin, inak makalipat. Ngumawan mabalin ko, nudego yun ti ulos ko, tay supi man ti kagay ko, tapno maap-up ti lamin ko.
Ilamis ti panagbanatabat, kas lalamis ti pariknam ngayat, siyak tinapan mo linipat, siyak tingka insukat. Ti biyag ko ti panagbanataba ti tilawag. Sarsarunwan tinadayag garanyag. Sumingising tarapap, anapnuan ti ragsak. Kasintun dumteng, tinapudno ngayat. Suray ta ti Dani Wanapaulwan, ti Lamis, ti Banatabat. Managapo king Christopher Simon Marcos, ti Barangay Pinas, Claveria, Cagayan. Kita timot na rod ti Maysa Sunata, amay pakuyog ti Dani na. Siya, sikat
maragsakan na datoy tata, makakadwak dagitoy agtutubo na datoy tata. So, duwa nga grupo ti datoy tata, one are the scholarship grantees of the CHED's Smart Scholarship Program. Kat I think there are 95 grantees. Isu dati makaala ti 25,000. And that's a new scholarship program nga new program nga naramid ti Congress. So, and the second group nga dati tata are of course our government internship program. Isu dati napili nga for the GIP program. I think they're here for a total of 66 days lang ang trabaho. So in total 26,400 ti maala ti may nga GIP for that 3-month period nga naala da dati GIP program. At dapat sa 45 minutos, kasangwanan ti oras ng alas 7. Kablawan tayo ni Efren de Castro Jr. Ti belated happy birthday di Kalman, April 26.
Ang kastamo tong Efren de Castro Senyora, ti Bagani Obog, Candon City. Kablawan tayo pa ni Sila May Romero, ni Cardi Romero, Teresa Romero, ni John Joseph Romero, Astao ken Salvador Romero, Fidelina Romero, Martis Romero, ken Fernando Romero, ti Barangay San Miguel, Burgos, Pangasinan. Ang kablawan tayo mo ni Roderick Saldua, manariman mo't nagbubuya, ti live Facebook, ti DCTV, Radio Tiradpas. Naimbag nga oras kin kanitom, pagayam Roderick Saldua. Kastamot kapkablawan tayo ni Rosalyn Garriga, Renalyn Garcia, ni Roma Mitokero, Edmond Gamata, ti Barang at ti Gabanuyuyo, Ilocos. Kastamot ni Nadila Rivera, ni Green Valley, Baguio City, ni Julie Navarro, George Ramirez, ni Juan Ortega Ramirez, ken Jen Garcia Ortega, ti San Fernando City, La Union. Kastamot ni Malu Abaya, ti Candon City, Magda Ileo Tapato San Esteban, Ilocos. Kablaw na ito naggapo king Carlito Estranero, ti Barangay Sabangan, Santiago, Ilocos. King kastamo ti nakablawan tayo, ni Ili Tihada, ti Kinarayan Narbacan, Ilocos. Kablawan tayo mo na Mr. and Mrs. Arnel Quaresma in family, Mr. and Miss Maribel Serrano in family, Mr. and Miss Gerald Quaresma in family, Mr. and Miss Alan Limon in family, and Mr. and Mrs. Alexander Limon Sr. in family, Astam ken George Jojo Toledo in family, ken punong barangay Renyo Calip in family, kinaamin na barangay officer, ti Ulo Norte, Santiago, Ilocos. Kablaw na itong naggapo, kinapagayam, Barangay Kagawad, Wawi Limon, ti Ulo Norte, Santiago, Ilocos. Kastamutin kinapagayam, Albert Cacho Almasan, ti Pilarabra, ni Raymond Cadosio, Tambulugan, Narbacan, Ilocos. Eric Paolo, ti Pawa, Bigan City, kinilister ti Laplapog, Villa Visosa, Abra. Kablawan tayo mo ti Badwa family, king Garcia family, ti Lumaba, kinabapaya, Villa Visosa, Abra. Kablaw tayo ti Manepo, ti Gumintong family, ti Barangay ng Matican, Santa Lucia, Ilocos. Kastamot kin Janus Caro Orpilla, Janice Orpilla, Dante Orpilla, Crisanto Gabayan and family, Danaya Gabayan and family, ti Barangay Salvador Sikin, Candon City. Kita tingor ti dani yung hindi basa ana Paulwan Rukrukudak ti adipaun pinagpanagbabawi. Managapo kini Angel Rakuya ti Lantag Santa Cruz, Ilocos. Ako kinka tinagbidutak aminag day tariknam mapinasaktak ti jak ni namnama tanapudno nga gandat naipaidam namin pinsan gamgamgamam ngayat. Gimitisan na nagbayag na damag ko impapusom tinagking ka panagin ko kuna inkolbo at dadi na baybayan ti kinapudno nagpanakkulak ti saan kawaw a panagpagarup mo marik na kitan no kasaknot patig mo
Nukaat no analadawan. Isupay parang doktal ko. Di kinapasnag kinapudno. Aganda to'y puso. Anyapay. Dip-dip pa kon. Ti babawi nga mawanan ti tempo. When amok, adin to cross ti dalan ta. Pilit ni tanim kon, tinapalabas iti biyag ta. Gayam na ilot ti lubong, tapno maliklikan ka. Pati na minsan napagteng, at to'y nagkita ta. Nagsardeng ti pinereng, adot sa ludsod, pasimudag na. Jak nakatemag, tapalodit si babalod darik na. Urasan ay kare, mangpirde dagitik ka nituta. Agtemag ka, dopraken panakay ko lang di makaid na. Awan nga rod tema ka nagkurno. Nagsinatak, tawan balikas mo. Anayin mo ten, kay ayam ko nilimdo. Kadanaw lema karabi, adalibay tuy barukong ko. Apay, ade mo may turod pagtimkanak. Umanay ka din tanay rot, ngay kikitam kanyak. Nalimod da paludip, pangpirjam nat da nga oras. Idinto tamom, orayet at timok mo kanyak. When ilalain ka tuy puso kinriknak, tagayayat ka ngundi mo, mayibkas panangiparik na. Takrot ka mangiparik na, kinasinaw talanga. Kitdip-dip pakmeten, tibabawi. Anagawid sa bali ngayat. Suray ka ti Dani na paulwan, krokrokode ka di paen ti panagbabawi. Managapo kinangil rakuya ti lantag Santa Cruz, Ilocos. Kita timot nga rod ti Maysa, asunata, amay pakuyog ti Daniw, di pagayam angil rakuya ti lantag Santa Cruz, Ilocos. Puso
Ti panang irogi kada gitoy nga produkto ket gapo iti tagtaga inop nga nakita dagiti nang aramat nga saan nga amo nga bababae kas kada lalaki ket pinaramid ko dagitoy gapo ta kahit nga makita dagiti nang usar ket isumet ti tao gayam ti mangusar so ti nakairogyana dagiti nga kwa nga panakaaramid na. Nagito inspirasyon dagito tapno ado ti mang ammo tapno umayda ta isupay ang kwa pang sapulan. Dati kahit nga saon dagito ta no mausar ka dagiti pagpaboya ket makita met ti pagsayaatan na ken ibongan na. No dagito ket tapno saan nga mapukaw no adda dagiti mayat nga mangsoro umay dalata ket may soro kadakwada sa kaminto agsasarita no kasano ti kastada nga agaramid dapay dagiti daduma nga produkto kas kumakada dagiti kasay kas kada sulibaw tamar aramat ngamin dagito iti entertainment uno pagpiesta uno na duma-duma nga pagpaboya ang kwakas kasigodan dagiti IP ano dagiti disenyo ado no dagiti makikita ditoy dragon kaskada bilit mabalin mo dagitoy belt bags dagitoy backpacks kaskada dumapay nga makunang pasit dagiti laga oray anya nga disenyo kabailan dagitoy nga pataudin. Ay katuan apo no dagiti makakita ay siwawaya kayo latang awison ti numuti biyang ta danunan dagitoy no adag kasapulan. Seven healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke like bike, jump rope. I'm so kumain ng sapat, dapat balance diet. Pinggang Pinoy manami, there you have it. Isa sa 7 healthy habits, sundin. Do it na yan, kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas ang bawat Pilipino sa mundo. Sa ulado ang pitong-pito, 7 healthy habits, go na go. Move more, eat right. Be clean, live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Care for yourself, care for others. Practice safe sex. Do no harm, put safety first. Do it na yan para sa healthy Pilipinas. Pagkasat tayo, ang kakain ng pagpagang ito yung siguro distrito, at least hanin tinga babayan na po, dagiti ay managaya tunay nga. Dan may sa minutos, kalpasan ti oras ng alas 7. Kablawan tayo ni San Calderon Montero, tinaimbag nga oras, kin kanito na nga buibuya ti live Facebook, ti DCTV Radio Tiradpas, babaan ti programa sa miwingayog kinandani ti Lucanja. Naimbag nga oras kin kanitom pagayam San Calderon Montero, nitalay kinarayan, narbakan ni Locutor. Hasta mo tinakablawan tayo, ni Barangay Kagawad Mario Barit, Barangay Treasurer Angelina Abanto, Barangay Secretary Richie Guerrero, and Barangay Captain Ricardo Bilog ti Barangay Nagribkan Santa Lucia, Ilocos. Hasta mo tinamor sa Lebo, Lorenzo Lawage ni Valieta Lawage, Ronnie Alcantara ti Barangay Barakbak Galimuyod, Ilocos. Kablawan tayo mo ni Jubilito Bustamante,
Orenico Bustamante, Prudencio Bustamante, ti Barangay Patpata, Balawan, La Union. Kastamutun Karapagayam, Ariel Lopre, Mariel Lopre, Yolanda Lopre, Roel Lopre, Manili Nison, Leo Clareson, Leia Ison, ken Daniel Orbos, ti Barangay Katuday, Bulinaw, Pangasinan. Kastapay Karapagayam, Apple Gabisla, Nandaya, Abilina Dacomo, Sin Magday, Kinarja Bilan, ti Barangay, Bitong Galimuyod, Ilocosor. Kablawan tayo mo ni April Abilio, Merjo Abilio, Rodrigo Abilio, Milanyo Rubang, Kinilsi Rubang, ti Barangay Amgid, Candon City. Kastamutun Karapagayam, Roli Gabaldon, Binaminandaya, ti Barangay Baringkukurong, Suyo, Ilocosora. Ken Richard Chaan, ti Orsadan, Suyo, Ilocosora. Kablawan tayo mo ni Barangay Captain Pedro Obwa, ni Barangay Kagawad, Alfredo Baclayong, Endores Ramirez, ti Barangay Mabilig, Sigay, Ilocosora. Kastamutin ken Milani Kabamban Marsan, Delvin Ganadin, ti Barangay Tangke, San Fernando City, La Union. Ablawan tayo pa ni Barangay Captain Joselito Magpali, Ricardo Sibayam, Frankie Almirol, Chopilo Baguyo, Narciso Abasa, Nestor Maer, ken Johnny Ficua, ti Bangar Rispan Radio Group, Bangar, La Union. Ablawan tayo mo ni Lovely Gawat Saloon, Nadelina Bugasto, ti Darapilap, Candon City, Kastam, ti Edwin Lasoren Bisquera, ti Banggod Abra ni Tismina, ti Abkaburaw, Burgos, Ilocosora. Kablawan tayo pa ni Bobby Gorospe, ni Larry Ababa, ti Barangay Pidpid, Santa Cruz, Ilocosora, ni Mark Anthony Gratuito, ti Villarica, Candon City. Kastam kin Bernardita Libaton, ti Barangay Bugnay, Candon City, ni Janismi Calachita, ti Pantara, Villahermosa, Santa Cruz, Ilocosora. Ablawan tayo mo di Cesar Vallejo and family, ni Vincent Niego Sr. and family, ni Ryan Vallejo and family, Talangigan si ken Candon City. Kastamutin ken Andre Navarrete, Miriam Navarrete, Jonathan Navarrete, Ginali Navarrete, Laja Amores, Gerardo Canton, Maria Canton, Florencio Canton, Landino Abungan, Marisa Abungan, ti Barangay Culayo, Bani, Pangasinan. Kastamot kablawan tayo Rapagayam, Jose Valdez, Ligaya Balvin, Claudine Barruga, Miriam Corbeto, Isansan Jumakyab, Daniel Rosario ni John Balucanag, kinamin ni Kadwada ti Claudia Nestor ti Barangay Bidbiday Galimuyod, Ilocosora. Kablawan tayo pa ni Retired Master Sergeant Arthur Passion, Cora Passion, Kati Passion ni Cecilin, Barangay Captain Mr. Mrs. Rubin Mamaklay, ti Barangay San Roque, Santiago, Ilocosora. Kastamot ken Beth Alcantara Domino, Lisa Cortez, Flordelisa Reyes, Beatrice Bas Ilan, Melody Lapiawim, Clarita Domingo, ti Sitio Baransay, Kabugaw, Sauyo, Ilocosora. Kablawan tayo mo ni Willie Romero, Tinaglawan, Santo Domingo, Ilocosora. Mr. and Mrs. Berelo Fidelina Domingo and family, Mr. and Miss Binamin Brenda Rante and family, and Mr. and Mrs. Elio Mertes Domingo and family ti Barangay Nalbo, Santa Maria, Ilocosora. Kita tuwing aron ti pamalagip manipod master control.
Jane Vallejo and I'm graduate of Don Mariano Marcos Memorial State University. And first and foremost, gusto ko pong magpasalamat kay Ma'am Congressman Deputy Christine Singson kasi kung wala po siya, hindi po magiging possible na mukha po namin yung mga allowance namin na parang ganito. We're so privileged po na matanggap namin yung mga ganito. Kasi yung ibang students po, hindi po sila nakakuha ng ganitong kalaki na every semester nakakuha. Yung iba po kasi 5,000 one time lang po yung nila, financial assistance. Tapos kami po, every semester we're so lucky po. Bigat isumuti pangalam anti dagiti scholars, so yearly year in year out malaala da dati allowance nga gaputi CHED because they were granted a scholarship. So congratulations to these 66 students nga amok nga to get a CHED scholarship, because they're like one of the top students dito yung district tayo for them to get the Tulong Dunong, to be part of Tulong Dunong program of CHED. So congratulations man kada kayo. Let's wander La Union's Tangadan Falls. The perfect side trip after surfing the waves. Hike along the scenic trail and be greeted by the majestic 50-foot falls. Wow! The best part? A dip in its cool, refreshing waters. Seek more thrills in La Union or in the next virtual adventure. Ti tsunami ket saan anormal a panagdakkel ti daluyon iti kabay bayan. Gapo iti napigsa agen ginet iti ansad iti baybay. Dagiti daluyon ket mabalin ang natupay ng iti 5 a metro. Amuan no adda dagiti piggad na senyales ti daluyon iti kabay bayan. Amuan ti lugar a pagbakwitan ken ti kadarasan ken katalgedan adalan a pakadanunan daytoy. Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadateng ti layos. Agmula ti bakawan ken dagiti rumbeng nga kaykayo nga mangtengel ti daga nga mangriggaay iti igid ti baybay. Isagana Addan sa kapulog at may sa minutos, kalpasan ti oras nga alas 7. Dagiti kayat na mga irwar ti installment na motorsiklo at tuyin ti Royce Group Dom Philip Marketing Corporation. Manipod kan Dumbrans Narbacan Bantay, Santo Domingo, Ilocosor, Ken Abra, kinti amin sa ngana, Manipod Region 1, Ingana, Region 5. Idjaya na kada kayo tinaparta ka proseso kendi kalidad branded na motorsiklo. Honda, Yamaha, Ken, Suzuki. Anya pa ito rayo kagayam. Umay kayo nag-apply, tulungan kayo ang makaiward kapap ni kanyo ang motorsiklo. Dagiti mo tawan ang plano mga irwarte motor na nodata mamuyo kayat na tagkamotor kuyogin nyo lang umay to opisina ti Royce Group Don Philip Marketing Corporation tagdati agur oray 1,000 pesos agun ko na titunggal ada makuyog na ako customer. Nodati sa Lutsudio tumawag ti daytoy a cellphone number 0927-6952-099. Winno kumuntak ti Biam Messenger Lito Alcantara. Mabalin mo ita bumisita kayo karagsi na nakama ta branch office ti Don Philip Marketing Corporation ang masarakan ti Barangay San Juan, National Highway, Candon City, Amyanan, Tilanbang. Sa Pulin, Tinagan, Lito, Alcantara, Sales Manager, Winoy Bagayo ng Agyo, Tiradyo, Tiradpas. Karagiti madanunan nyo kakapintas na isim mababalasang sa opisina ti Don Philip Marketing Corporation.
Tapnin sigida maala yung mutlang jay 1,000 pesos no makaruwar ti customer ti motor na. Free helmet, lifetime free service, 3 years LTO registration, kiti requirements to valid ID, ken may salang ako mikar. Dom Philip Marketing Tagur Uray kada kayo. Dagiti mo nakabaylan ti motorsiklo da, inkay alanin na kita original luwar CR ti motoryo, to opisina ti Don Philip Marketing Corporation, Kandun Branch, Kandun City. Kastamot kalagdisan pa nakaala, iti plaka ti motorsiklo da, manipod taon 2017 nagpababa, inkay alanin mo ni claim sa di opisina ti LTO District, Kandun City. Ito ko lang na kita'y Xerox copy to original luwar CR ti motoryo agraman valid ID. Kitkablawan tayo ro na pagayam Ben de la Cruz, Belinda de la Cruz, Jason de la Cruz, Benito Ruiz de Barangay Pinipin, Santa Cruz, Ilocos. Kastaw ken Rene Bernal, Cesar Bernal, Chris Bernal, ti Barangay Lasod, Santa Cruz, Ilocos. Kablawan tayo pa na Mr. and Mrs. Abraham Avalos and family, Mr. and Mrs. Rodrigo Mariano and family, Mr. and Mrs. Reno Antolin and family, Mr. and Mrs. Abraham Avalos Jr. and family, Astam ken Mrs. Edna Escobar and family, Mr. Gregorio Avalos and family, ti Barangay Sabangan, Pinggan, Burgos, Ilocos. Kastam ken Cesar Gakutan, Violeta Gakutan, in Gakutan families, Barangay San Nicolas, Kandun City. Ablawan tayo mo ti Matiri sa Gaboy, ni Dan Albertanga, ni Lucila Elgamo, Usang Reclusado, ti Barangay Rubio Galimuyo di Locosora. Kastamot ng ganipagayam, Joper Bilaso, Jeffrey Dangkikan di Barangay Babayuan, Santa Cruz, Locosora. Kablawan tayo mo na Amilit Sabon Selection and Family, ti Kabarwan San Emilio, Locosora, ni Maribal di Patak, Burgos, Locosora, ni Angke Malano ti Bangar, La Union, Delia Dagno ti Kasilagan, Banayuyo, Locosora, Kinisali ko Jamat, ti Santa Cruz, Ilocosora. Kastamutin karapagayam, Denny Ramirez, ti Madarang Salcedo, Ilocosora, ni Reyla Marca, ti Kimbarin, Salcedo, Ilocosora, Marshall Bravo, ti Santiburcio, Salcedo, Ilocosora. Kastamutin kay Mr. and Mrs. J.R. Mayla Garnasi Gawatin family, ti Caterman, Kandun City, Mr. and Miss Geoffrey Lisa Gambito in family, ti Barangay Waigdayak, Kandun City. Astamot ken Mercy Gabora, Ira Crisanto, Rickson Kines, Manuela Kines, ti San Nicolas, Kandun City. Ablawan tayo pa ni Florante Gramay, ti Santo Tomas, Kandun City, ni Leah Gawat, ti Silgawat, Loris Gawat, ti Barangay Caterman, Kandun City. Kay ni Brenda Lopez Ariula, ti Barangay Barakbak, Tagudin, Ilocosora. Ablawan tayo pa ni Dennis Madriaga, ti Bango Dabra, Agosto Miko Alurina, ti Suyo, Ilocosora, kini Angel Arsena, ti Abur, Narbacan, Ilocosora. Astamot ka na Mr. and Mrs. Bene Violeta Alcantara in family, ti Ansad San Esteban, Ilocosora, ni Jane Alinmina, ti Barangay Agkaburaw, Burgos, Ilocosora. Ablawan tayo pa ni Victor Abaya, ti Barangay Kamanggan, Santa Cruz, Ilocosora. Dayan Cortado, ti Kalawan, Kandun City, Kinri Apalya, ti Barangay Lubong, Santa Lucia, Ilocosora. Kita tingor ti Dani, kung tayo basa, ana Paulwan Aldaw, ti Calgao. Nagkapo kundi serbay sa ti Claveria, Cagayan, ngam daytoy katada sa Jay Taguig City. May sa daytoy nursing.
Di kanto malipatan, uray ti kanuman. Sika tinangtod, tibiyag ko abimulalayaw. Manipuri sa sangbay mo, sa kuntay limasbang. Kaslatay may sa mula, amasibugan. Iti panaglabas, tadungal daw kinbulan. Rupam kintimot mo, tinak kinalikaguman. Makita kin mga ituray ang pagapaman. Umanayin na liwliwak, nupay adayo ka dito'y linna. Ala aganad ka, kuma kanayon. Tapno sa lunat mo't mataginayon. Tasika tiragsak ko, biyag ko tagnanayon. Kitiapo timang bindisyon, kita dantual daw, abiyag ta may tuon. Nudumting to day tangal daw. Sapay ko mata panawon iti kalgaw. Tapno manirisan to anasinaw. Dagiti tarigagay ta adin to mawaw. Suray ta ti Danew, ana Paulwan aldaw ti kalgaw. Managkapog hindi serbay sa ti Claveria Cagayan, dahito itagdasa dya Taguig City. Kita tuimot nga rod ti may sa sunata amay pakuyog ti Danew na. Sakta, anak, talingin,
Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising. Agla ko tinalaka ken di kalidad a piyesa dagiti lugan kas kumay Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, Puso ken Jeep. Agla ko na pa iti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength. Tapay ti pilid a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires. Agraman ti interiors da. Adapay ti mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts. Adda pa iti aparador, stunted, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs. Adda pa iti piyesa ti Yanmar ken Kubuta ken appliances. Masarakan ti main store iti Waigdaya, Quezon City 077-254-0115. Iti Barangay San Jose 077-254-0067. Iti San Juan 077-254-0085. Ken iti Santa Cruz 077-302-0705. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising. Kukua kanimat matunan Da Nelson ken Lerma Chowa ken dagitian nakda. Sharon nila unay, Ma'am Christine, iti initiative mo nga nangiganwat dito itupad program para iti umili, para kadag iti umili dito yung Salcedo. Basta kanya yung tagkaapok for calamity victims recently at the earthquake o ng typhoon na in my three distrito tayo ko nagaduga ng Belgian si Balbalayda, di daduman sa akin pa masapol daw umalis ni Balbalayda. So, iimbilin ko na tupad na ma-distribute lang ko para dito di calamity victims. So, Let's wander La Union's Tangadan Falls. The perfect side trip after surfing the waves. Hike along the scenic trail and be greeted by the majestic 50-foot falls. Wow! The best part? A dip in its cool, refreshing waters. Seek more thrills in La Union or in the next virtual adventure. Nagado nga kakao, fruits. Nga maperper dita, awa mo tagaramid. Ito tanti naramid ko, nagpaaramid at sa dambak ito hindi nga aramid nga may isa. Una nga nagyay tablayan, habang nagpaparamid at adalit mat, yay, pampamayan na. Ay, awanti, dati ko pa organic share, awanti nailalok na no preservatives added kung man na yay. How to cook kadaw yay. No pagmarinate, pagbalinam nga chocolate. Maminsan ang sarwap ko ma. 9 kilos. And then, DJ 9 kilos, 4 days. Less than 200 rolls.
Nututubo makaison ati katulungat ti unig ti pamilya ko makatulong dito ibing para kanyak sir na pinta sa launay. Addan 28 minutos, alpasan ti oras nga alas 7. Kitablawan tayo rin ang Mr. and Mrs. Danilo Luce Galleso and family, Mr. and Miss Dennis Wilma Alcaide and family, Mr. and Miss Raymond Doliente and family, Dominado Alcantara Jr. and family, Emily Niego and family, Sopilo Balvin and family, Berelio Balvin and family, Lito Balvin, Dennis Aguilara, Benedicto Kodjamat Jr. and family, Robin Kodjamat and family, ti Barangay Alangigan Sikin, Candon City. Kastamo ting Susan Galutan, ti Barangay Bagani Campo, Candon City, Nininaw City, Barangay Katirman, Candon City, Kastamo kin Eric Saldua, ti Barangay Kamaraw, Narbacan, Ilocos, kinilari Akisay, ti Barangay Ambulugan, Narbacan, Ilocos. Katunamo di Tony Boy, Musweba Palacol, Bag Garabim Maydol, Kablawak man tinaimbag, Mabragdingdingog ti dati nga Bosco, ti Santa Lucia Fire Station, isuwan sa bali ni Cesar Gabos, ti Kalungbuyan Kandon, Agyaman Sir Idol. Nagkapureta Kilapagayam, Tony Boy Manusaba, Palacol. Kablawan tayo mo ni Fatima Valdez, Eben Valdez, Merly Valdez, Roel Kamat, Ricardo Sabado, Roy Santol, La Union. Kastamo ken Saria Tubia, Charlotte Aglusolo, Oliver Kodjamat and family, ti Makawayan, Burgos, Ilocos. Mablawan tayo mo ni Darwin Pantalion, Alexander Pantalion, ni Gapang Pilar Abra, ni Gator Reyes at Ukepa Luba Abra, ni Madeline Monses, ni Tamag Villavisosa Abra. Kastamo kin Melchor Donya, Paulino Donya, Irwin Donya, Joseph Burita, ti Barangay Boter, Santa Maria, Ilocos. Pablawan tayo mo ni Ebe ni Canora, Eduardo ni Canora, ti Patar Agno Pangasinan, ti Lailani Rivera, ti Barangay Barlomil Site, Mabini, Pangasinan. Pablawan tayo pa na Mr. and Mrs. Frederick Marcel Cumbas and family, Pilimar Cumbas, Presel Bilino Cumbas, Candida Cumbas, ti Barangay Bayaman, Luba, Abra. Kastamo tin Karapagayam, Tiri Alcantara in family, Marilyn Pitarque in family, Dila Alcantara in family, Los Alcantara in family, Ismail Gaboy in family, Kene Mr. and Mrs. Robin Norma Valdez and family, ti Barangay Waigdaya, Candon City. Kablawan tayo mga ni Albert Rapada, Offering Riquepo, Mr. and Miss Bolyon Ganaban and family, ti Barangay Patpata, Sikin, Candon City. Kastamo tin Lorna Bumaksa, ti Poblacion Villavisosa Abra, ni Carmila Bilandres ti Piliganabra, Anali Asuncion ti Banganabra, Lorena Divina ti Babrasiwan, Santa Maria, Ilocos, ni Miriam Braceros, ti Pakang, Santa Maria, Ilocos. Mablawan tayo mo na pagayam, Arnel Garcia, Joby Garcia, Ira Garcia ti Barangay
sa Buanan, Santa Lucia, Ilocosara. Kastamutin Wilson Calindas, mga Pilipinas, Liga Gallardo, Crisanta, Villacarta, Mili Gambon, Mr. and Mrs. Nanding Pili, Galotin Family, ti Barangay Bagani, Gabora, Candon City. Pablawan tayo mga ni Lord. Ni Lorde Posilero, Marlita Gamata, Tilintik, Banayuyo, Lucasara. Kastaw kay Robert Badilla, Randy Badilla, ti Barangay, Ligaspi, Galimuyo, di Lucasara. Pablawan tayo pa no, Elvis Ulanyo, Joyulanyo, ti San Pedro, Candon City. Kastaw kay Glory Bayang Ibia, ti Santa Maria, Lucasara. Ni Mansel Sibiliano, Takadina, Tinamruangan, Kabugaw, Ilocosara. Kastaw tin Lito Turalba in Family, Leo Turalba in Family, ti Barangay, Kalumbaya, Galimuyo, Ilocosara. Kendi Bina Rosendo in Family, ti Barangay Kalimugtong, Galimuyo, Ilocosara. Ablawan tayo mga ti Perlita, Mika, Irenelia, Edita Manzano, ti Barangay Kaliwakeo, Salcedo, Ilocosara. Hasta mo tinaana Kasim, ti Butobot, Balawan, La Union, ni Sali Baging, ti Talimpugo, Balawan, La Union, Marta Sabado, Cassandra Antonio Cruz, ti Ginaburan, Balawan, La Union. Ablawan tayo mga ti Warlita Pascua Cortez, ti Kalangkwasan, Salcedo, Ilocosara, ni John Rogoro, ti Bugboga, Santa Cruz, Ilocosara, Marisa Rubia, ti Calitong, Burgos, Ilocosara. Kastamo ten Nestor Sumawe, Jose Galindo ni Edwin Tolentino, ti Generatan Salcedo, Ilocosara, ni Fredalyn Ortiza, ti Nagtutuan, Gataran, Cagayan, Marlo Nagbayani, Rodrigo, ti Culaw, Claveria, Cagayan. Kastamo ten Idolo Amananiw, ti Radyo Kaluguran, Claveria, Cagayan, ni Lovely Angel Remuken, ni Rosela Kawili, ti Culaw, Claveria, Cagayan, Ninita Nibab, Kanyinte, Binavista, Claveria, Cagayan. Kastamot ken Daniel Labalos, Rolando Avalos, Rinaldo Villaros, Lorenzo Sibain, Silangqua, San Emilio, Ilocosara, ken Kirby Villaros, ti Matubwe, San Emilio, Ilocosara. Kablawan tayo mga ni Rita Puro, ti Kabugaw, Ilocosara, Luwende Lorita, ti Magsingal, Ilocosara, Edgar Marquez, ti Bukay Abra, Abi Kitasol, Joshua Kitasol, ti Kawayan, Ilocosara. Kastamo ti kablawan tayo para Mr. and Mrs. Edwin Leonor Quaresma Alcantara and Family, Tinalasin, Santiago, Ilocosara. Kastamutin Karapagayam, Rogelio de la Cruz and Family, Titinan, Santa Maria, Ilocosara. Arnold Dueling and Family, Tidasay, Narbacan, Ilocosara. Espiritu Salvador and Family, Tikabarwan, Santa Maria, Ilocosara. Lorenzo Suleba, in Family Tapato, San Esteban, Ilocosara. En Kastam Tineglem Veras, in Family Tibangbangar, Burgos, Ilocosara. Ni Alci Ansita, in Family Tibanglayan, Narbacan, Ilocosara. Anthony Luheling, in Family Tabor, Narbacan, Ilocosara. Kinisani Calderon Montero, in Family Kinarayan, Narbacan, Ilocosara. Kablawan tayo pa ni Batot Las Igan Dawasen. Ay mi Francia, Romel Francia, Jefferson in Aurelia, Domi in Aurelia, Luis Garnad, Mr. and Mrs. Clifford Eileen Garnad, si Concepcion Gregorio del Pilar, Ilocosara. En Kastamutin Kendona Bungan, Lise May Orbos, Jamaica Maymay, Nercel Largo,
asli tumbaga ni Marcel Labungan, ti Barangay Kulayo, Bani, Pangasinan. Kita tuy pangarod, ti pamalagip manipod master control. Welcome to this historic and momentous hosting of the National Hip-Hop Program for the 2024 National Teachers Month celebration in our beloved Candon City. Indeed, hosting this event is an honor for our teachers, and this is the best opportunity for Candon City to express our thanks to our heroes, our teachers, who are in charge of molding our children. At Congress have taken this mission to heart. And under the 19th Congress, we have enacted RA 11997, otherwise known as the Kabalikat sa Pagtuturo Act. This act grants all public school teachers a teaching allowance in the amount of 5,000 per teacher for school year 2024 to 2025 and 10,000 per teacher for school year 2025 to 2026 and thereafter. Sama-sama kapit-bisig at tulong-tulong ang mga Pilipino para makamit ang isang hangarin. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda ng makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra COVID-19. Sa booster, edukasyon ng susunod na henerasyon, Pinas Lakas. Trabaho't hanap buhay, Pinas Lakas. Kalusugan, Pinas Lakas. Lahat ng komunidad mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao, lalong Pinas Lakas pa. Huwag nang magpahuli, sama-sama tayong babangon muli. Magpa-booster na para sa Pilipinas na ligtas at malakas. Sabay-sabay sa booster, Pinas Lakas.
dapat sa 27 minutos, kasangwanan ti oras nga alas 8. Kikunanan to ni Mark Gratuito, sa Otman kini Efren de Castro Sr., madama dengeg na ti radyo agyaman, nagapuray tagin Anthony Mark Gratuito, ti Barangay Villarica, Candon City. Kikablawan tayo ruda pagayam, Belma Sullivan in family, John Sullivan in family ti Barangay Mabilig, Siga, Ilocosora. Kastang kinid na Tolentino, Isilag, Santa Maria, Ilocosora, Merlinda, Inorilla, ti Arnap, Salcido, Ilocosora, Francis Bulburo, ti Caburaw, Santiago, Ilocosora, Kinibenos, Monte, Tubidan, ti La Trinidad, Benguet. Kastamutin ka na Mr. and Mrs. Pablo Sali Bautista in family, Ipi Bautista in family ti Barangay Barrientos, Luna, La Union. Astautin Jericho Lucero, ti Quireno, Tagudin, Ilocosora, Mina Islade, Tararampang, Balawan, La Union. Kablawan tayo mo ni Normi Batingan, Mian Batingan, Rio Batingan, Gretchen Lia Batingan di Barangay di Guzman, Mabini, Pangasinan, kay ni Merlin Noma in family, Isamang Norte, Bulinaw, Pangasinan. Kastaw kin Renato ting Orden, Brenda Tabor, ni Serlin Rivera, Tortiga, Baknutan, La Union. Kablawan tayo mga Angel Racoya, Tilantag, Santa Cruz, Ilocosora, ni Agnes Obrero, Titalab, Bantay, Ilocosora, ni Linda Ontar, Elsie Ontar, Tariwas, Bani, Pangasinan. Kastaw kin Alex Manaog in family ti Sapang, Galimuyo, Ilocosora, ni Pastorano in family ti Rubio, Galimuyo, Ilocosora, Rebecca Dagsi in family ti Kalungbuyan, Galimuyo, Ilocosora. Kastaw kin Artemio Cabangcala, Nereño Cabangcala, Milanyo Cabangcala, Sito Marcheta, Constantino Dolormente, te Barangay Banucal, Lidlida, Ilocosora. Tating arodin ti Maudi Asunata, amay luknoy kada kay amin na pada-pada.
At dapat sa 10 minutos, kasangwanan ti oras ng alas 8, nintay panagpakada. Ikablawan tayo Runanita Labayog, ni Jane Wandas Monsingarsiaga, si Bigbiga Sudipon Launyon. Kastamo ito na Mr. and Mrs. Roy Jodolin Romero, ni Joanna Romero, ni Jao Romero, ni 612 na Merchandise, Rodeo Galimuyod, Ilocos. Ablawan tayo mo ni Rolando Gamoso and family, ni Bagarcan, Don City, ni Roger Rodriguez and family, ni San Isidro, Candon City. Ablawan tayo mo na Angel Racoya, Tilantag, Santa Cruz, Ilocos. Agnes Obrero, Talab, Bantay, Ilocos. Ni Linda Ontar, Elsie Ontar, Tariwas, Bani, Pangasinan. Nakita interesado mga reward installment ng motorsiklo at tuyan ti Royce Club Don Philip Marketing Corporation. Manipod Kandum Branch Narbacan Bantay, Santo Domingo, Ilocos, Ken Abra, iti amin sa ngana, Manipod Region 1 ng Ganat, Region 5. Ijaya na kada kayo tinaparta ka proseso, hindi kalidad, branded ang motorsiklo, Honda, Yamaha, Ken, Suzuki. Anya pa ito ruray nyo gagayam, umay kayo nag-apply, tulungan kayo, ang makailuwarte kapap ni kanyo ang motorsiklo. Dagiti mo tawan ang plano, mangiluwarte motor na, no data mamuyo kayat na tiyagkamotora, kuyogin nyo lang umay ito opisina, ti Royce Club Don Philip Marketing Corporation, at dati agur oray a 1,000 pesos sa gunguna, itong galadda makuyog na customer. No dati sa Lutsudio tumawag ti daytoy a cellphone number 0927-6952-099. Wino kumuntak ti via messenger Lito Alcantara. Mabalin mo ta bumisita kayo. Karagiti na nakama ta branch office ti Don Philip Marketing Corporation, ang masarakan ti Barangay San Juan, National Highway, Candon City. Amyanan Tilanbang. Sa puli nyo tinagan Lito Alcantara, Sales Manager, winoy bagayo ng agyo ti radyo ti radpas, karagiti madanunan nyo kakapintas, kinaisim mababalasang sa opisina ti Don Philip Marketing Corporation. Tapnin sige na maalay umutlang di 1,000 pesos no makailuwar ti motorsiklo ti customer. Free helmet, lifetime free service, 3 years LTO registration, kaya requirements to valid ID, kaya may salang ako mikar. Don Philip Marketing Corporation, tagur oray kada kayo. Nagitimot nakabayadan, ti motorsiklo dahil kayalanan, nagit original lugar CR, ti motoryo, sa opisina ti Don Philip Marketing Corporation, Candon Branch, Candon City. Hasta mo talagtisan pa'y nakaala, iti plaka ti motorsiklo da, yung kayalanan uniklaim, sa dia opisina del Teo District, Candon City. Itugot lang dagitay, Xerox Capital General ORCR, Agraman Valid ID. Alawin papagayam nila, agsipod tinaybos manin, ti oras ti dirayto ya programa, sa miwingayo ginandani, tilukanja, kitinton manin malum na bigat, padaanan yung tumanin, ti sasangbay di daya wapag teganyo. Alawin papagayam nila, ibatingin tinaimbag na oras, kendra biyo amin na pada-pada. Itinagan ti Master Control, ni Dennis Abilionara, kastamutin ti TV Side TPN Channel 13, ni Jo Marie Abab. Kento'y pagayam yu, Manong Lito Alcantara, Lito'y I love you all, babayo. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocanja at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network.
DZTP Radyo Tinagpas